Zeynep Karakaya 51 yaşında. Akciğerde kitle rahatsızlığı yaşıyordu. Bitkisel ürünlerden bir süre kullanan Zeynep Hanım'ın sağlığında büyük gelişme kaydedildi. Bu öksürük, gıcık oluyordu. Geniz akıntısı oluyordu. Bunun yanında uykusuzluk, birçok rahatsızlık oluyordu yani. Bu gıcıkla ortaya çıktı, öksürükle. Bir de kokuya alerjim vardı. Şimdi mesela o kokuyu duymuyorum. Yani koku beni rahatsız etmiyor şu anda. Yani şu anda hani o öksürük, gıcık yok. Geniz akıntısı yok. Uykularım düzeldi. Bir de saçlarım dökülüyordu. Şimdi saçlarım dökülmüyor. Hem saçlarım uzadı aynı zamanda. Bunlar var yani. Yani rahat. Moralim düzgün yani. Doktor Ömer Coşkun'a teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.